tiag tiag li na. Quas rau rhe rau rhe ntaus tis ntaus nphoov xwb na. Qaib mos xwb na, qaib mos tab sis mas khav tiag tiag li na. Cov poj heev li heev. Tus no qua suab laus zog na, kuj tsis yog hom laus thiab, tiam sis kuj tau nyo thiab na, siv tau nyo thiab. Yog hom nrab na tus no, tsis yog hom qua laus laus na. Ces peb tug ces kuv muab nqa coj mus cov qua ib yam tus zag nrog tus no kuv muab nqa pov tom tsev na, muab tso lawm. Tshuav tus no ces lam nqa kom sov tsev thiab kom saib xwb. Los saib qaib na tsoom phooj ywg, los saib qaib ua si yom, leej twg nyiam los kuj nug tau thiab. Ib tsoom phooj ywg na, yog tias nej leej twg nyuam qhuav los tshiab no los ho los pab caum caum kuv tshooj no thiab, los pab txhawb nqa kuv tshooj no thiab, kuv muaj ib tshooj tshiab, kuv nyuam qhuav ib tshooj tshiab no na, nej ho pab los caum kuv tshooj YouTube tshiab ntawm no thiab. Tshooj no ces kuv yuav ua thaij qaib thiab thaij suab tsiaj suab noog lub, thaij txhua txhua yam thiab qhov loj tshaj plaws ces kuv yuav ua thaij cov qaib sab nraud. Los yog nej leej twg ho muaj qaib zoo los xa tuaj kuv pab tso rau tshooj ntawd los yeej tau na. Tshooj ntawd ces kuv ua li ntawd yom. Ces tshooj tam sim no no ces kuv tshooj no ces kuv ua xab pob thaij kuv cov qaib hauv tsev li yav tag kuv hais rau nej xwb yom. Ces kuv yuav ua ob tug YouTube li ntawd na, rau qhov tias yog cov qaib sab nraud no ces kuv tsis xav muab los txuam rau kuv cov hauv tsev no thiab no na yom, ces kuv yuav ua ib tug coj mus thaij cov qaib sab nraud thiab tso suab qaib tsauj qaib seev, thaij nas thaij noog tej rau sawv daws saib tshooj ntawd na, thiab muab thaij yos hav zoov tej. Ces kuv yuav muab tso rau tshooj ntawd tag nrho na. Ces tshooj no ces kuv yuav ua xab phob thaij kuv cov qaib hauv tsev tso rau nej sawv daws xwb yom. Yog leej twg nyuam qhuav los no los ho pab los caum caum kuv tshooj no thiab, caum kuv tshooj YouTube ntawd thiab na, tshooj YouTube tshiab uas tshooj ntawd ces kuv sau suab tsiaj no xwb na. Qaib tseem mos xwb, qaib kaum taw tab tom ua tuj lub kiag yog pib ntse ntawd xwb, tab tom ua pab thawj ntawd na. No mas khav tshaj plaws na no. Leej twg nyiam no los kuj nug tau na, kuv tus npawb xov tooj yog 30620965 na. Tuaj tom Vas Es los laib, tuaj tom Npawg Hu los laib na. No mas ib ntseg tshaj plaws na tus no. Ib ntseg xwb. Cov qaib ces cov qua no ces kuv tsis nqa tuaj teb na, tom teb no ces muaj tib tug laus tso kuv cov poj xwb. Ho dua li cov qua rau rhe xyaum qua thiab cov nyuam qua xyaum qua tab tom caum caum poj no ces kuv tso tom tsev tag li na, tsis nqa tuaj ib tug li na. Es tus no ces lam nqa tuaj xwb, tus no muab nqa kom nws ho swm thiab ho seej zog. Ho dua li cov caum caum poj no ces kuv tsis nqa ib tug kiag na, cov nqa cov me me tsis tau paub nkauj paub laus thiab cov paub nkauj paub laus tsis tau caum poj ntawd xwb. Ces nyob ntawm teb no ces kuv cais tib tug laus xwb na, tso tib tug laus xwb ces thiaj li tsis nqa cov ntawd tuaj na, rau qhov tias no ces caum poj heev tiag tiag na, no caum poj tshaj plaws li na. Me aiv no thiab caum poj tshaj plaws. Plam plhuav txog twg ces poj ces quaj seev lees nraud rau no xwb na. No ces kuv twb tso tso rau hauv lawm na, lub suab qua na. Tej zaum nej yeej saib saib lawm thiab yom, lub suab qua lawm na. Khav tshaj plaws na, tus no ntaus tis heev kawg nkaus na. Tus no ces tsis coj nej los saib no xwb yom. Leej twg nyuam qhuav los no los saib saib kuv cov qaib thiab los txhawb nqa kuv thiab na, txhawb nqa kuv ob tshooj YouTube thiab.